Ekipa Servisu Limpeza Esgotu hahú hamoos valeta ne'ebé nakonu ho fo'er iha arredores Kampung Baru, to'o Rotunda Nicolau Lobato. Durante ne'e, Autoridade Munisípiu Dili implementa programa ho naran Ekipa Servisu Limpeza Esgotu iha Espasu Públiku sira. Pesoál sira ne'ebé durante ne'e implementa programa ne'e rekruta husi postu administrativu sira iha kapitál Dili. Tuir xefe ekipa programa Servisu Limpeza Esgotu, João Barreto, ekipa refere nia servisu halai liu ba hamoos valeta sira iha área postu Dom Aleixo nian. Dari mai ami hamoos valeta ida fo'er saida de'it mai laran, ami postu Dom Aleixo ne'e ami perkorre. To'o iha ne'e, ba to'o iha ne'ebá, mai to'o iha ne'ebá, ba fila fali ba be. Bombeirus nia sa'e ba, bombeirus nia sa'e ba, entaun ida valeta taka ne'e hotu ami operasi fali be, valeta ida Golgota mai ba be Ponte Foun ne'ebá, Ponte Três ne'ebá. Ne'e mak agora ha'u hamoos daudaun ona. Nia tau kutama hatene, ha'u-nia bairru kedas, ha'u-nia suku laran kedas, ne'ebé ha'u hatene. Hamoos fo'er hasai hela de'it, para agora mós ami husu be kareta, kareta la mai. Ne'ebé fo'er ne'e ami tau hela de'it, loraik ami mai ami rauta fali. Kareta la mai, ami fo'er koroa mana sampah ne'e. Depois mós pasiénsia de'it ona tanba ita hakarak buka osan ne'e ita rauta de'it. Pelo dois mós ita rauta. Totál pesoál Servisu Limpeza Esgotu ne'ebé rekruta hodi destaka iha postu administrativu lima hamutuk 200, husi númeru ne'e, kada postu administrativu ida pesoál na'in 10 resin. Abraão Amaral, GMN.